والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون فإن نشأ نورقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين فإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم
كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم الفاتحة
Allah'a adın zikredelim evvela. Vacip oldur cümle işte her kula. Allah'a adın her kim ol evvela. Aç ellerini gönülden, yalvar yüce Allah'a. Aç ellerini gönülden, yalvar yüce Allah'a. Düşürme söyle dilinden sır. Düşürme söyle dinini.
Gelmesi oldu yakin, çok alametler belirdi gelmeden. Ol Rabiyül Evvel ayı nicesi, 12. gece İsneyn gecesi. Ber grubu çıktı evimden, nagahan göklere dek nur ile doldu cihan. Gökler açıldı ve fetholdu zulem. Üç melek gördüm elinde üç alem. Biri meşrik, biri mağribde anam, biri damında dikildi Kabe'nin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Mustafa'yı birbirine muştular. Derdiler oğlun gibi hiçbir oğul yaradılan cihan gelmiş değil. Şefi'il müznibindir Mustafa. Vasfını bu resme tertip ettiler, ol mübarek nura terkip ettiler. Amin eyder şu vakit oldu tamam. Kim vücuda gel ol hayrul enam. Sus adım gayet hararetten kati, sundular bir cam dolusu şerbeti. Şerbeti karşında tuttu huriler, bunu sana verdi Allah dediler. Kardan akidi ve hem soğuk idi, lezzeti dahi şekerde yok idi. İçtiman oldu cismin nura bak, İdemezdim kendimi bundan fark. Geldi bir akkuş kanadıyla ravan, arkama sadık Kuvvetle hemen. Doğdu Sattu Sultan din, nur agar kuldu semavetü zemin.
صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنته ونعيما. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Öyle bir makam ki kolay erilmez, kolay erilmez. Hikmeti büyüktür, sual edilmez, sual edilmez. İbreti çürümez, kokmaz, çürümez. Şehitler ölmez kardeş, şehitler ölmez sırdaş, şehitler ölmez. İbreti alemdir, kokmaz, çürümez. Kokmaz, çürümez. Şehitler ölmez kardeş, şehitler ölmez sırdaş, şehitler ölmez. Arşa yükseliyor tek bir sesle. Allah Allah diyor cihad erleri, cihad erleri. Yoldaştır onlara peygamberleri, peygamberleri. Şehitler ölmez kardeş, şehitler ölmez sırdaş, şehitler ölmez. Yoldaştır onlara peygamberleri, peygamberleri. Şehitler ölmez kardeş, şehitler ölmez sırdaş, şehitler ölmez. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâiqatul mevt.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا نعم أجر العاملين الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yüce Rabbimize sonsuz hamdler olsun. Peygamber Efendimize ve bütün peygamberlere salatü selam olsun. Cumamız mübarek olsun. Rabbim bizleri Müslüman olarak yaşatsın, Müslüman olarak ahiret alsın. Birlik ve beraberlik içinde Müslümanca yaşamayı nasip etsin. Şehitlikle ilgili bir ayet paylaşacağım, ondan sonra dua edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتِ بَلْ اَحْيَاءٌ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Bakara suresinden okudum bu ayeti. Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Bilakis onlar diridirler, fakat sizler anlayamazsınız. Bismillahirrahmanirrahim. Dışarıya ses gitmediğinden dolayı ayeti bir daha paylaşıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la taqulu limen yuqtalu fi sabilillahi amwat bel ahya'u velakin la tash'urun. Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. İlakis onlar diridirler, fakat sizler anlayamazsınız. Tabii yeryüzünde yaşadığımız hayatın dışında Rabbimizin şehitler için yarattığı bir hayat var. O hayatta bütün şehitler Rabbimiz tarafından çok güzel karşılandığı için o karşılanmaya binaen tekrar yeryüzüne gelip tekrar şehit olmak istiyorlar. Onun için şehitlik çok büyük bir makam. Rabbim cümlemizi de, Müslümanları da, ben dua ediyorum, içten dua ediyorum, bizleri de kendi katına şehit olarak alsın. Biliyorsunuz şehitlik kelimesi aynı zamanda görmek demektir. Bizler kelime-i şehadeti ve kelime-i tevhidi okuyarak şahitlik getiriyoruz. Yani kainatta Allah-u Teala'nın varlığına ve birliğine şahitlik ediyoruz. Yarattığı varlıkları görerek onu görmüş gibi oluyoruz. Allah-u Teala mekandan münezzehtir. Kendi demek ki kendi vücudumuzda Rabbimizin gücüne de şahitlik getiriyoruz. Kainatta, yeryüzünde ve kendi vücudumuzda. Bakıp şahitlik getiriyoruz ve diyoruz ki, şahitlik ederim ki Allah-u Teala'dan başka ibadet edilecek hiçbir ilah yoktur. Yine şahitlik ederim ki Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve elçisidir. Yine bizler Ramazan ayında
Rabbena amennâ bimâ enzelte vettebe'anirrasûle fektübnâ ma'a şâhidîn duasını okuyoruz. Rabbena ey Rabbimiz amennâ, biz inandık Allah-u Teala'nın tüm peygamberlere ve bizim peygamberimize indirdiği esasların hepsine inandık diye şahitlik getiriyoruz. Şehit de bütün inancıyla vücudunu Allah'a feda ediyor, malını mülkünü Allah'a feda ediyor ve şehadet mertebesine ulaşmış oluyor. Rabbim bizleri de ahirete şehit olarak alsın. Evet, şimdi duamıza geçiyoruz. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alemin. Vel akibetu lil muttakin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya mevlana inneke entes tevvabur rahim. واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم زيننا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وارحم جميع أمة محمد يا رحيم يا رحمن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم اهدنا بهداية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم طهر قلوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا واقض ديوننا وبيض وجوهنا وشتت شمل أعدائنا واحفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا وثبت أقدامنا فانصرنا على القوم الكافرين إلهي يا ربي rahmetine, merhametine ve mağfiretine sığınarak huzurunda bir araya geldik. El açtık, divanına durduk. Dualarımızı kabul eyle. Dergahından bizleri boş çevirme Allah'ım. Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Allah'ım. Sa'yimizi meşgul, günahlarımızı mağfur, amellerimizi makbul, dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Hatemül Enbiya, Habibi Huda, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyoruz. Haberdar eyle Allah'ım. Ya Rabbi, hainlerin tuzaklarını bozan sensin. 15 Temmuz gecesinde vatanımızı işgal etmek, istiklal ve istikbalimizi sonlandırmak isteyenlere karşı bizlere yardım eden sensin ya Rabbi. Vatanını canından aziz bilen, her türlü hayasızca akına dur diyen milletimize nusretinle yardım eyle. Ayaklarımızı sırat-ı müstakiminde sabit kıl Allah'ım. Ya Rabbi, okunan hatmi şerifleri dergah-ı izzetinde kabul eyle. Hasıl olan sevabı Peygamber Efendimiz'e, âline ve ashabına hediye ediyoruz. Vasıl eyle Allah'ım. Bedir'den Malazgirt'e, Çanakkale'den İstiklal Harbi'ne, 15 Temmuz'dan bugüne, din-i devlet, mülk-ü millet, rıza-en lillah, uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin, rahmeti rahmana kavuşan kahraman gazilerimizin ruhlarına hediye ediyoruz, ulaştır Allah'ım. Hayatta olan gazilerimize sağlık, sıhhat ve huzur ihsan eyle. 251 şehidimize, şehidimizin ruhuna gönderiyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Bu hatimleri okuyan, yapılan duaya amin diyen kardeşlerimizin geçmişlerine de hediye ediyoruz, vasıl eyle Allah'ım.
Ya Rabbi, vatanımızı ve milletimizi her türlü bela ve musibetten, fitne ve fesattan, yeryüzü ve gökyüzü afetlerinden muhafaza eyle. Asırlardır İslam'ın sancaktarlığını yapan, senin adının gök kubbede yankılanması için çabalayan aziz milletimizi düşmanlarına karşı mahcup etme. Birliğimizi ve dirliğimizi daim eyle Allah'ım. Vatanımızın güvenliği, milletimizin huzuru için mücadele eden şanlı ordumuza ve kahraman güvenlik güçlerimize yardım eyle Allah'ım. Sana inandık, sana güvendik, sana tevekkül ettik. Bizleri sensiz, sahipsiz, kimsesiz, çaresiz bırakma Allah'ım. Ya Rabbi, bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi, ana babamızı ve tüm inananları cehennem azabından koru. Vakıf haftası sebebiyle okunan hatmileri de buraya katıyoruz ya Rabbi. Onlara da hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, kardeşliğimizi daim eyle, dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi, biz sonsuz zayıfız. Sen sonsuz güçlü ve kuvvetlisin. Sonsuz zayıf olan bu Müslüman kardeşlerimiz ve bizlerimiz ellerimizi açıyoruz. Senin sonsuz gücünden yardım istiyoruz. Bizim gücümüze güç kat ya Rabbi. Müslüman Türk milletini öyle bir güç ver ki dünyaya tekrar adaleti getirsin ya Rabbi. Dualarımızı da kabul eyle. Geçmişlerimizin ruhu için, şehitlerimizin ruhu için, 15 Temmuz şehitlerimizin ruhu için, gazilerimizin ruhu için, vakıf haftası sebebiyle, çalışanlarımızın, ahirete göç edenlerinin ruhları için, bir cümle kafe-i ehlimanın ervahi için, gazilerimizin de ruhu için, lillahi teala'l-fatiha. Muhterem kardeşlerim, vatandaşlarımızın suda boğulma ve orman yangınlarına karşı tedbirli olmaları ve bayram dönüşü trafik yoğunluğunda da göz önünde bulundurarak kurallara azami derecede riayet etmeleri. Bir de Türkiye genelinde Cuma günü bugün bütün Türkiye genelinde yardım, ülkemiz genelinde ve yurt dışında birçok ülkede inşası devam eden camilerimize maddi destek sağlanması amacıyla sizlerden yardım talep ediyoruz. Rabbim yardımlarınızı kabul ediyoruz.